onda mi gente? Sean bienvenidos a un nuevo video. En el video anterior, como pudieron ver, nos acercamos a las agencias para tratar de conocer el cruce de Magallanes, pero lamentablemente no se pudo. En esta ocasión no nos vamos a acercar a ninguna agencia porque ya vimos que cuesta demasiado, está bien difícil como que podamos acceder porque no tenemos los permisos o quizás tenemos que hacer una cita previa. Nos vamos a informar bien primero antes de volver a tratar de grabarles un video de carros nuevos. Tal vez no sea por esta zona, tal vez sea por Santa Ana, por San Salvador, o ustedes dejen en los comentarios dónde quisieran que nos acercáramos. En esta ocasión nos hemos venido a conocer un Honda Civic. Todavía no les voy a decir, aunque si ya vieron la miniatura creo que ya más o menos saben cuál es. Que el dueño de este vehículo muy amablemente nos dio acceso a él, que podamos grabar. Nos dijo vénganse tal día y grabamos. Entonces aquí estamos, como queremos darle a conocer todos esos carros bonitos y tenemos del conocimiento que tiene muchas extras. Entonces eso les va a gustar muchísimo. Esperamos que todo salga bien y podamos conocerlo, así que acompáñennos. Bien mi gente, ya vamos en camino. Yo creo que ya estamos cerca. La verdad no conocemos, pero yo no conozco. Bien. Se siente tranquilo todos estos caminos, digo yo, pues. Espero que sí, pero vamos a ver qué tal. Yo digo que estamos cerca de la dirección que nos dieron, pero no nos apareció en Google Maps. Por eso es la duda que llevamos. Entonces, acompáñennos a esta nueva video y déjame aquí en los comentarios si tenías un carrito y quisieras que saliera en algún video. Nosotros con gusto nos acercamos. Nos acercamos a grabártelo. Sabemos que todo es un esfuerzo, o sea, cada quien, como nosotros no quisiéramos tener un carrito. ¿Ustedes creen que nos gusta andar caminando? No, pero es saludable, va. Pues sí nos gusta. Pero quisiéramos, favor. Pero no podemos, o sea, nosotros sabemos que tener un carrito en estos tiempos no es como un lujo, ¿va? Sino que a veces es una necesidad o ondas así. Pero tiempo al tiempo, o sea, tenemos que esforzarnos muchísimo para lograr nuestras metas. Y como les decía, si ustedes tienen un carrito, y quieren que salga en nuestro canal, quieren apoyarnos a nosotros, son bienvenidos, todos y todas, cualquiera que sea. Nosotros que no va a ser hasta allá por la otra punta del país porque no llegamos hoy. Entonces ya llegamos, pues ya lo vi, ya está. Ahí está mi gente, así que quédense pendientes a ver qué onda. Pendientes pues. Va muchachos, ya estamos aquí. Tenemos enfrente el Honda Civic. Es un hatchback del año 2000 si no me equivoco. ¿Qué te parece? Yo lo veo bien bonito. Ellos todavía no lo han visto. ¿Quiénes no lo han visto? Ay, no. Venid, pues. Venid. Va mi gente, se los voy a mostrar. Espero que les guste muchísimo. Disfruten de estas poderosas imágenes.
Va, muchachos, acompáñenme a dar una vueltecita. Va, miren, aquí está, es la versión hatchback de este cuartecito. Está muy bonito y como pueden ver, miren el motorazo que trae. Fíjense que yo no conozco mucho de motores o de cuestiones así, pero creo que el dueño de este carrito le puso mucho empeño. O sea, cada proyecto, cada cosa que uno adquiere, le pone como amor, vamos. O sea, a cada cosa que uno hace le pone su cariño, su dedicación. Y no se diga un carrito, pero un proyecto, tremendo proyecto, quiere una gran inversión. Y se nota, pues, se nota el esfuerzo y la dedicación de cada persona. Y es mucho mejor invertir, quizás en un proyecto que vos sabes que es tuyo, que pues sí, que vos vas viendo sus frutos, más si te apasiona el deporte motor, y en otras cosas que no te van a llevar a nada bueno. O sea, nosotros somos jóvenes, sabemos que hay 1001 distracción allá afuera, en cualquier lugar, vamos, pero aquí andamos, o sea, andamos rebuscándonos, así como ustedes nos ven. Nos rebuscamos por nuestras propias cosas y todas las cuestiones. Entonces, ¿a qué quiero llegar con esto? Que tal vez yo pueda querer un carrito como este que tengo acá enfrente, puedo querer otro mejor, pero no lo tengo, o sea, y Dios sabe por qué no lo tenemos. Pero en algún momento llegará, o sea, todo fruto, todo esfuerzo, ¿todo qué? Todo esfuerzo tiene su recompensa. O sea, nos tenemos que esforzar y esforzar. No lo hicimos con dinero, estamos conscientes de eso. Pero ¿por qué no esforzarnos? O sea, el error quizás de cualquier persona es ese, ¿no? Es decir, no nací con dinero y hay miles de formas de salir adelante. Entonces, este es el consejo del día, muchachos. No, y tómenlo como consejo. Yo sé que nos ven bastante jóvenes. Nosotros vemos las estadísticas de los videos y toda la cuestión. En la mayoría son jóvenes. Y quiero que lleguemos a eso, o sea, a reflexionar. Este canal es como parte de, o sea, es como que incluye todo, vamos. ¿Sí, vamos? Ya casi no habla. Un poquito. Pero eso es lo que le queremos transmitir. Este canal va orientado. Si les gusta un carrito, luchen por él. Si les gusta una moto, también luchen por ello. Trabajen, emprendan, hagan cualquier otra cosa menos lo malo, porque lo malo nunca los va a llevar a nada productivo. O sea, estamos viviendo unos tiempos muy difíciles y no sé si van a ver todo este pedazo que les estoy hablando. Aquí estoy dando la charla y el sermón del día. Pero si lo quieres ver, pues qué bueno, ¿verdad? Y si no, pues también qué bueno. Pero es así, lo malo no te va a llevar a nada. O sea, imagínate trabajar por algo bueno y ver los frutos en un carro o en una casa que vos soñás. Imagínate que es dueño de esta unidad. Imagínate que se debe sentir feliz, babo. Feliz al ver ahí su nave y que se puede ir para cualquier lado y toda la cuestión. O sea, es lo que le queremos llevar, mi gente. Les vamos a dejar otras poderosas tomas. Vamos a ver si nos le encienden para enseñárselo cómo ruge esta belleza. Y quédense hasta el final de este video. Y suscríbanse, hombre. Un montón de gente no se ha suscrito. Nosotros ahí en las estadísticas nos dice allí que lo ve más gente que no está suscrita. ¿Por qué no está suscrito? Esta es la oportunidad. Mañana ya no va a poder. Suscríbanse y apóyennos. Eso nos va a motivar más para seguir haciendo videos, más contenido para todos ustedes y sobre todo dejadnos aquí en los comentarios a dónde querés grabar, si te gustan estos tipos de carros o qué carro grabamos. ¿Te gustó el de la vez pasada o el de la vez antepasada? Y si no lo has visto, anda a ver los videos, pues. Pendiente.
Miren, ve que a la par está una Super Kia Soul, que son que son muy común verlas en el país, pero son caras, hombre. Bueno, para mí, caro, babo. No, se han cotizado un montón. Dicen que salen buenas. Yo nunca he tenido la oportunidad de manejarlas ni de comprarlas, mucho menos. Pero está bien bonita. ¿De quién será? Sí, no sé, porque ahí la están vendiendo. Valga la publicidad que estamos echando, ¿no? Pero está bien bonita, me gusta. Dejen su buen like, buen comentario si quieren que hagamos un video sobre este carro, que porque se ha cotizado bastante. Básicamente es un motor V20 de Honda CRV 2001. El motor, el shock block está completamente stock. Tiene una culata PR3 de V16. Tiene ejes Tuner 3, Spool 2, Tuner 3, poleas, headers y el escape de 2,5, presión, bobina independiente. Son varias cositas las que lleva. Pero suena chulada. Sí, suena bastante bien. Dale. Bueno, muchachos, ahí está la aplicación propia del dueño, para que no digan que este no sabe. Bueno, la verdad no sé, la verdad no sé mucho, pero ahí está en propia palabra. Una nave muy bonita, un proyecto muy chulada. A mí en lo personal me gustan muchísimo los Honda Civic. Quisiera adquirir que fuera primero, pero vamos a ver qué dice Dios. Déjame aquí en los comentarios qué te ha parecido este video, qué otro tipo de videos te gustaría que grabáramos. Aquí ustedes mandan, este canal es de todos, vamos, de todos, de toditos y de todos, de todas, porque también hay mujeres que nos ven y muchas gracias. No a cualquiera le gusta el deporte motor, aunque es muy bonito, pero gracias por estar aquí. Nosotros vamos a seguir caminando hasta donde nos pare el bus, porque hay uno, pero no nos paran aquí. Son muy correctos ellos, no hacen paradas no autorizadas. Pues sí, como les decía, va muy bonito el proyecto. Queremos traerles más carros así, modificados o proyectos que vayan naciendo, ¿por qué no? Porque es bonito ver el antes y el después, también va. Pues entonces, ¿por qué no? Pues queremos irles trayendo un contenido variado, siempre de carros. Si Dios nos permite, vamos a seguir en eso, vamos a subir videos, vamos a tratar de subir videos mejor en cada ocasión, vamos a ir mejorando, no de carros, o sea, obviamente todos los carros son bonitos, sino que mejorando en el sentido de nosotros, pues que vamos comenzando y tenemos que ir mejorando también bastantes cosas, por lo menos el ruidazo que oyen ahí de los buses, o sea, no tenemos el equipo y toda la onda, pero aquí andamos, la onda es divertirnos, pues, y entretenernos y presentarles a ustedes las cosas bonitas, ¿no? ¿Ven qué les digo? Tremendo bullicio, las cosas bonitas que hay en nuestro país. Las personas que se están rebuscando por tener sus naves chuladas, hombre.
Míreme, damos este super estabilizador. Lo logramos adquirir, a ver si sale bien, vamos. Pero anda en fase de prueba. O sea, fase de prueba porque no podemos usarlo todavía. Se nos va así por un lado. Nos falta práctica, cabal. Ya vi que eso está pues sí, ay, pues sí. Nos falta práctica. Primero Dios, vamos a ir así al suave, pues. Gracias por compartirnos estos vlogs. Ay, que venga para acá ese carro. El foco que está allá, le voy a tomar video también aprovechando. Yo creo que para acá viene. ¡Pilas! ¿Vieron? Ahí va. Es bonito de color rojo. Pues sí, como les decía, gracias por compartirnos estos vlogs de carrazos de naves. Les estamos muy agradecidos, la verdad. Ya van 9 meses, ya van a ser 9 meses de que este canal comenzó y vamos bien, bendito Dios. Aquí andamos divirtiéndonos. No olvides suscribirte a mi canal, a este canal. Si tenés alguna duda o querés hacer alguna consulta o querés salir en nuestro videito, puedes escribirme a mis redes sociales, ahí para tus clientes. Te puedes suscribir al canal de ella como Shelly Craft en YouTube siempre. Aquí abajo en todos los videos está la descripción del canal de ella. Así que si no te has suscrito, suscríbete porque cuesta andar caminando. Ya voy bien cansado, así que gracias mi gente. Déjame tus dudas en los comentarios, lo que opines del video, a vos sinceramente, porque si no te gustó, decirlo, pues sí, vamos, decirlo ahí estamos con todo. Muchas gracias. No se olvide compartir, dice. Así que nos vemos en la próxima.